Ua tiv lees, ntog lawm peb teb, tiv koj twg lawm, ntog nkaus koj twg lawm, tsis ntshai, ntog nkaus koj twg lawm, tes luaj, ntog nkaus, tsis ntshai txog, koj ntog nkaus tus koj twg tus ha, tom nws tis, ntes lawm ntes lawm, tuav kom siab, tuav lawm kiag no, ua los ua tom thiab, ntog nkaus caj dab los yog, tiv kiag no, lawm kiag tiv, tso kiag tau koj twg lawm. Ua no tiv yog, lawm, tuaj tiv, tsis plam txog los deb tiag. Ib paub tus ob yog tiv tom tuab nthav los tsis yog, yog tiv xwb. Ob tug xyuas sab plab koj li. Koj twb xyuas sab plab koj li. Koj tom lawm. Tso kiag tau koj twg lawm. Tso koj tau koj twg lawm, leej, leej tso koj twg lawm. Tog caj dab xwb lawm. Ua tiv, los tiv qhov no na. Tus heev tab sis leej ces ntog taub hau li lawm leej. Koj hloov kiag sab twg koj twg koj los ntes. Tsis zoo saib li lawm. Ua tus tiv lees los ces txhom ua yag. Tsis zoo saib li. Ces laij los ces. Rov qab laij so qab saib tsoom phooj ywg lawm. Tus khawb pem. Laij ces. Thauj hlua los khi. Koj mus nqa. Laij na, tsoom phooj ywg, ua tiv lees ces lom zem tiag tiag, tiv tsis tau ntes li. Tog nkaus tshab tes tuav caj dab ces ib sab ces tog koj tso. Yog tab tom muab khi loj tiag, luaj no xwb tiv aub lawm. Tus aub no tom tuab tuab no ces yog tiv xwb. Yog laib kiag, taug deb dhau los, taug puag saum roob los ces wb raws tsis tau aub li ces aub los ploj kiag qhov kuv nres ntawd kuv xam tsis pom li. Laij, so qab saib muab khi lawm. Loj tiag tiag. Mus pluaj qhov tom kiag thaum tiv na. Tus ub no keej lees tiag. Koj na, koj tso twg? Koj puas pom? Laij lawm ces, pluaj laij lawm ces, laij na. Laij lawm, laij lawm, laij lawm. Tsuj, nrhiav dua. Ces, laij lawm ne. Muab khi na. Ua los twg, los tiv aub tus no. Tsis muaj chaw khiav li. Aub yeej mos pem los tab sis nws tsis muaj chaw khiav nws tiv luaj. Tus muam los nyiam tag kev thiab lauj. Tseem yuag mus tsis tau tau. Laij, lees ces rau aub no ces txog muaj ces yeej laib xwb na. Loj tiag tiag tus koj tej tseem loj dua tus nag hmo. Nag hmo laib tug thiab, tus nag hmo xub tso tua nej saib lawm. Nws muab khi li no ces mus pluaj laib mus pluaj. Los no, aub los tiv qhov no ces zoo saib tiag lom zem tiag. Yog txhob muaj tej xyoob no yus yeej tsis kam ntog thiab. Thaum kuv mam nthov ib tug haj yam txaus ntshai do dus, do dus kuv nthov nkaus. Yog koj ntsiab taub hau mas leej mloog lus. Nthov nkaus ko tw ces tom, leej mas koj nthov kiag ko tw tsav siab ces nws yoj yoj xwb. Ua yus muab pav no ntag. Nag hmo tus nag hmo yog peb soo nyob saum ntoo tus no tiv aub kiag na tus no wb ob leeg xwb. Nag hmo peb peb leeg. Lom zem tiag, leej tim aub ces txaus ntshai. Aub nkag tsis ze txog yom, nplawm hnyav tiag. Qhov kuv tus kaum dam ces yog pais tiv ib tus tid tiag, ces ib sab kaum pawv los. Xyov ua cas ces los txog tsev ces tsis pom ib sab kaum no. Muab qhov no rov qab khi qhov no kom rub kiag no. Taug tsis plam txog li. Khi kiag kom nruj nreem. Soj qab saib dua lwm niaj lwm zaus thiab lwm daim, yuav muab yuav nrhiav dua na, soj qab saib tiv tam thiaj pom. Muab nqa ho loj yam. Tso kiag tau hauv laij, loj tiag tiag. Pluag, pluag. Loj tiag tiag, ces tsuas laij ces. Tsuas, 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 tsuas laij lawm. Laij no, khi nkaus no ces wb yuav rov qab mus nrhiav dua na tsoom phooj ywg na, soj qab saib tus no loj tshaj tus nag hmo. Tus nag hmo plaub lus. Nag hmo rau. Laij kiag no wb yuav coj ntim hnab ces rov qab mus nrhiav dua. Nrhiav dua, soj qab saib lwm niaj lwm zaus lwm daim zoo saib tshaj qhov no thiab na.